Темӑна малалла тӑсатпӑр. Шупашкар хулин коммуналлӑ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарма 650 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенке виҫӗ проекта пурнӑҫлама яраҫҫӗ. Ҫӗнӗ канализаци коллекторне тума, шыв тасатакан заовражные хатӗрсене реконструкцилеме тата ӑшӑ энергине шута илекен приборсем лартма. Асӑннӑ виҫӗ проект та Раҫҫей экономика министерствинче 2008-мӗш ҫултах конкурс витӗр тухнӑ пулнӑ. Анчах та экономика кризисне пула Мускав пӗр вӑхӑт укҫа куҫарма пӑрахнӑччӗ. Халӗ вара пӑр тапранчӗ пулас. Пӗрремӗш транш Шупашкара кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫитнӗччӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртесси пирки калас пулсан вара паян хулари нумай хваттерлӗ ҫуртсенче шыва шута илекен, ӑшӑ парассине шайлаштарса йӗркелекен автоматизациленӗ тытӑма вырнаҫтармашкӑн пуҫлаҫҫӗ. Механика пулӑшнипе ӗҫлекен приборсене импульспа ӗҫлекеннисемпе улӑштараҫҫӗ. Вӗсене вара пӗрлехи диспетчер тытӑмӗпе пӗрлештереҫҫӗ. Ҫуртсен списокне часах палӑртаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.